Үөһэ билитээҕэ техникумга бэйлэрин иделеринен уонна спортивны күрөхтөргө үрдүк ситеһилери сетеспет студенттары тестээһин болла. Техникум бастың студенттары белетируге хекилдер бите үрнәтчилергер улахан болгонто болар. Билген гириннен жарыктан хаджабын уже 2 жыл барын хебит. Коратна баран күрөхтәһен келдим. Үһәбилүбит бастата. Бәм чисто бастата мами бәм яһам бар. Тәрәһин бир сивил түбәниннән техникум студена Богдан Прокопьев Литва Каунас куратыгары тыллыбыт пауэрлифтинг спорт көрүңер Европа чемпиона болан дойдотугар кәлбите болду. Кини үс арас көрүңе уапсая агыс 115 килени көтөгөн букыйга кәлбит. Честәһин кәнниттен Богдан бирге вернер студенттарыгар күрәктәһи кайдак аспытын чемпион атыгар кайдак тибитен кәпсәтә. Интерегергир вопростарга петтәтә. Бәм үһәблү яртамдым калабра. Бу подготовка үксү үһәблү гаспыда. Спорт комплекс бу исхогон калабра. Бирейнине спорт комплекс модон корак барамын яртамдым. Бастамасада тагалам барамын. Парышыңа легкое укрепление калабра физическое топлар. Көрөнгөн калабра беоргадар көрдүк. Парышыңа госпиталь калабра. Он рекорд Россия по приседу холобрама будем. Ота быйылкы олар бу сетилere билден турар бихини барабытын үйердер. Мана преподавательлер бут улахан болгомтаны ураннар студенттер кытары үлелән чакчы үлелән сетилere болар. Онотон биге студенттер бу спортдан күскә жарыктаналар техникум историятыгар бастакындан Богдан Прокопьев Европа чемпионы болла. Онон биге хоконны декен туттабыт. Пауэрлифтинг спорт көрүңе кәлинге кемнерге сақасырыгер билле сайынна. Богдан Прокопьев 10 күн сыннанан баран әрчеллейтін сағалан, кулун тутарыйга Россия чемпионатыгар күрәктәһе барыйга. Евгения Бараков, Сақа телевидениеті, үһә бүлү.